Badi. Mike uramwitana Sunday, mbega nzokundana nande, cenda baza ko mbona bose bancanga, ninda nzonguma iruhande, no mugihe sunika ubuzima bwanka, sinibaza ko ari jewe noba ntiyemera, ko mbona nkora bikanka, nubwo noba mfise ikibazo c'amahera, sinokwa nkwa na Diana. Mike urampitana Sunday, anyway niwumva aho bakura imyaku, hey, nubwo hazoba ari Monday, urambwira ubuzima bw'ambanyi yashu, nubwo uyu munsi bigoye, zokunda nzokundwa, nanje banyite pepe, nubwo uyu munsi bigoye, hazogera ndonka amahera, nanje banyite mutama. Oh yeah, kubw'ubukene ndagira isoni zo kuresha. Oh, nasanze urukundo rusaba amafaranga, utayafise naho witege kuvangwa. Nasanze urukundo rusaba amafaranga, utayafise naho witege kuvangwa. Bisaba nkore cyane ivy'urukundo ndekane navyo, nibitwangiye byafise byose birisana. Mike urampitana Sunday, anyway numva aho bakura imyaku, hey, nubwo hazoba ari Monday, urambwira ubuzima bw'ambanyi yashu, nubwo uyu munsi bigoye, zokunda nzokundwa, nanje banyite pepe, nubwo uyu munsi bigoye, hazogera ndonka amahera, nanje banyite mutama. Radio Indonde Culture 88.2, 99.9 MHz. Wamaze kuvyumva yitwa Adobad, akaririmbo n'ibizocamwo. None muririmbyi ubona yuko amaze kuba bikora neza cyane, yashitse mu isamirizi Indonde Culture. Nakubwiye yuko nza kwenda gufitiye ama surprise menshi atandukanye, harimwo niyi wumvise amakuru atandukanye mu kiganiro cyacu. Akarimbo kiyo bizocamwo ni ngo karirimbo kanyuma ku rubuga rwa YouTube rwo rufise ama video 16. Arafise indirimbo yise Only You imaze amezi 2, arafise indirimbo yise Why imaze amezi 4, arafise indirimbo yise One Thing na imaze amezi 4 nyene, arafise indirimbo yise No imaze amezi 6, arafise indirimbo yise Manirakiza nayo nyene imaze amezi 6. Adobad ndaguhikaze cyane mu isamirizi Indonde Culture mu kiganiro Saturday morning. Ya murakoze cyane. Umeze neza? Ndashima Imana. Aya makuru y'igihe duherukana uba Inyanza, right? Ya. Ariko ububarizwa mu gisagara ca Bujumbura. Yego. Gifashe gute kuva kiriya gihe? Kuva kijya gihe duka kubonana, ari ku ishuri niga mu mwaka wa nyuma. Yego. Hari ryari bujya nimba uvyibuka? Yari 2022. Aha. 2022. Okay. Manze goza ishure naciye nza mu gisagara ca Bujumbura kugira nshobora gukora umuziki. Umaze igihe kingana gute Bujumbura? Imyaka 2 n'amezi. Nico cari catumye tukubura mwa kijya gihe mu gushika muri za 2023 wari kuripanga kugira ngo ya jambe na mbere ku ishuri mu mwaka wa hari igihe wabanje guhagarika gatoya. Narahagaze bivanye n'ibintu by'ishure ndahagarika. Mpindi ishuri bice bisamanze kwipanga kugira nshobore kuzi Bujumbura nkora umuziki neza nisanzuye. Ya Inyanza byarakugora gukora umuziki? Inyanza babigoye cyane. Ni giki cyakugora cyane? Inyanza ikintu kigora production yaho ntabwo ifite quality. Yeah. Okay. Oh Burundi, oh Burundi, gihugu c'amata n'ubuki. Ndabaramukije bakundwa, ni Jeff Fabrice Manirakiza. Welcome to Buja City Plaza. Ariko yugo bakisoko ya Bujumbura, utobishigikira kazi ntibakibura, abarundi turavyishimira.
Miruware yarayubatse Fabuhomzi yarayubatse Kugatumba yarahubatse Miruware irashajije Miruware yarayubatse Fabuhomzi yarayubatse Kugatumba yarahubatse Miruware irashajije Oh Burundi Oh Burundi Oh Burundi Gihugu c'amata n'ubuki Oh Burundi Oh Burundi Oh Burundi Radio Indonde Culture 88.2, 99.9 MHz. Ego washoboye kumwumva yitwa Adobad akarimbo n'Imana irakizuhejeje kumviriza ubwa nyuma wumvirije akaririmbo Bloka kamwe mu turimbo twatumye amenyekana cyane hano mu gisagara icya Bujumbura gutwi amateleviziyo giye atandukanye aramuha kadyo naho tutasubiye kubona bamushigikira ariko nabikubwiye nakarimbo nako kakurikiranywe n'abarenga ibihumbi 23 ku rubuga rwe rudakurikiranwa n'abantu bashika ibihumbi 4 ku bihumbi 3,900 barenga urabona neza yuko uno musara amaze kuba verified nka chaîne d'artiste officiel ariko kandi yipfuza gutera imbere Adobat kweriki mwigaruka ryawe waje nk'umuntu adasanzwe ama video lyrics umwanya n'umwanya wari ufise strategie yahe kubera iki kutemera gusohora audio gusa mu gihe kero rubikora nabonye gusohora audio yonyene ntabwo biba bimeze neza kuko abantu babakeneye kumviriza ikintu banakiraba niyo mpamvu cyangwa visualize hari ico vyahinduye kuri career canke ku rubuga rwawe maokoto yanaingia kweli au bado na bado lakini uko verified kuna ujuzi fulani ama kuna kitu fulani ambacho likifanya humo walini kwa sababu na platform digital walinifungulia platform digital ndo maana account yangu ikawa verified asante sana kubera Imana irakiza Imana irakiza novuga n'umuntu ariko aratuma igihugu cyacu gitera imbere arafisemo uruhara runini aratwerekana twebwe abajene ko twakura amaboko mu munsi tugakora ni inspiration yavuye hehe yaje gute wandika ino ndirimbo waru nigiki cyari kigupushinze cyane kuko hari abariko barakora ibikogwa ariko icyagupushinze cyane kwandika indirimbo ivuga Imana irakiza champushinze cyambere nararavye ibikorwa ariko arakora ndabona ko iterambere mu gihugu cyacu kuko nta wundi muntu general bwabibona ivyo akora ico gihe ndavyumvira nta mahera narifise kuja muri studio hama ndamubwira mama wanje ibintu bimeze kunuku acandukira amayo muri studio mama yakurungikiye amahere yo gukora indirimbo yo kuvuga ibikorwa Fabrice Imana irakiza ariko arakora byari bimaze gushika mama akaguha amafaranga yo kuja muri studio oya ntibyari bwashike byari bimaze gushikaho ukayamusaba oya sinari bwamusaba amahera yo muri studio kuja muri studio urakeka yuko iyo umusaba ku yindi ndirimbo ivuga nk'urukundo ariko yaguha sindavyibaza nubwo supporting ambwa sindavyibaza arakunda impano arakunda ivyo nkora amuganda muhayo iyo ide yo kuvuga yaragusiguje ivyo ugomba kuririmba ndamubwira ati fisa ide yo kurimba ibi yagize ati irimba ivyo bintu birafisa akamaro birafisa agaciro abazobikurikirana abazobona ivyo wagomvye kuvuga n'icyo wagomvye kugamiza ico wari ugamije kwari kugira ngo wereke Fabrice yuko ari abajene bamubona hari bamwe bakeka yuko ukuririmba umuntu nk'ujya ariko arakora ibikogwa surtout urabizi barakunda kubivuga ametaka tu trend kwa hilo jina ametaka aone kazi ili mwisho wa siku ampatie pesa wewe nawe yariyo target office nta target yo nani office narakoze bivanye n'ibikogwa je mbona ariko arakora kuko ikindi gihugu tuvukamwo n'igihugu cyacu narakoze kugira shobore gutanga ubutumwa n'abantu bari mu makungu hanze y'igihugu bashobore kubona igihugu cyacu ko kiko kiratera imbere wakoreye amasanamu muri Fab Homes byarakoroheye byaranyoroheye cyane nende gufashije kugira ushike hano manze gukora audio namurondeye Fabrice ndamubwira ati ndafise indirimbo imeze kunuku nashaka gukora video
nashaka mushobore kunyemera kugira nshike mu kibanza kugira nerekane ivyo ndiko ndaririmba uko bimeze yego arambwiye ati nta kibazo. wamukuye he kuko bamwe hari abemeza yuko agoye kuronka uwo wamukuye? Twavuganye kuri Instagram acampa inimero yiwe ya WhatsApp. Okay. Tuvuganye acampa inimero ya mutoya wiwe basanzwe bakorana. Mutoya wiwe sinzi kari muherereze sinzi kari mutoya wiwe sinzi kari mu minwe miryango iwabo bakorana acampa inimero yiwe no twaza turavugana. Yego. Okay. Urashitse hano ivyo waririmbye ivyo wari waririmbye umaze kubibona peut-être kuri écran. Yeah. Wasanze ariko byari bimeze? Ntacu wabonye canke wasanze uri kurabesha abene gihugu? Oya abene gihugu ntabwo nababeshe niyo mpamvu nagiye mu kibanza kugira nabereke n'ivyo ndiko ndaririmba. Ego urarimbye Imana irakiza, feedback zari zimeze gute? Feedback za Jani nziza cyane. Nziza cyane ni indirimbo ishobora kumvirizwa na buri muntu wese. Buri muntu wese akunda iterambere ry'igihugu cyacu cy'u Burundi. Ni umuntu ashobora kuvuga ati indirimbo ni nziza ifise message ibintu bitahura. Ifise message zibiri irahayagiza igihugu cy'u Burundi ariko kandi iravuga n'ivyiza Fabrice ariko arakorera mu gihugu cy'u Burundi. Iyo mentality wayikuye he kugira ngo mu guhayagiza Fabrice n'ivyiza ariko arakora uko bitamwe guhayagiza uburundi muri rusange ku buryo umuntu wese ashobora kwiyumvamo yuko afite iterambere canke ajya amajwi yiwe washizemwo byo guteza imbere Afrika n'Uburundi niki wavyumviriye gute kugira ngo ukombine ivyo bintu byose? Okay, kugira nshiremwo kuba narinzi ibintu bya Fabrice nkashashiramo n'ibintu by'igihugu nuko iyo hataba abatware bya kino gihugu canke igihugu ciza c'amahoro ntabwo bari kumwemerera akora imigambi yiwe ariko arakora. Nuko dufite leta yacu nziza yamwemereye ashobora gukora ibikorwa vyiza mu gihugu. Niyo mpamvu nasitsemo ibintu by'igihugu nkashiramo na Fabrice. Yego. Hama gukombina ajya amajwi naho yari strategy yavuye? Ajya amajwi nasize ni nta creativity yanerekana shiremo n'amajwi yiwe kugira bumve ivyo yavuze mu interview yagiye arakora. Ego urakoze ino ndirimbo Mana irakiza ariko mu nyuma urakoze n'izindi ndirimbo mu mezi ashika 6 urona yuko rekuye indirimbo nyinshi cyane ariko kandi ino ndirimbo bizocamwe nimwe mu ndirimbo ubona yuko uri kura promotinga cyane kandi novuga ngo wagize amahirwe yuko ari imwe mu ndirimbo yabaye favorites y'umu influencer akomeye cyane uwo benshi bitanga Mr Mbona akomeye cyane hariya kuri TikTok. Mbonaho n'abagenzi biwe batanguye gukora ama challenge. Narabonye mwigeme nka Sisi ubona yuko nawe adasanzwe cyane yamenyekanye mu gusubiramwe amajwi y'amasanamu ya Mutima le comédien ndetse yagiye arasubiramwe abakinyi ba Ninde ubona neza yuko yakoresheje indirimbo yawe bariko baravuga ibijanye nuko nawe hageze ko yubaka. Yego. Ni inspiration bizocamwe yaje gute? Ni indirimbo wari ufise vision yuko yoshikira abayumviriza imeze gute bagasigarana ubutumwa bwawe wayanditse uri mu yiheta? Bizocamwo ni indirimbo naririmbye cyambere na mbere n'ivyo ibintu tubayemo. Ndavuga tubayemo canke vyakubayeko? Sijewe gusa ibintu bitubako bajene benshi tukirondeza. Bizocamwo ni indirimbo yanze gusigura yuko umuntu atamafaranga afise ntabwo bamuha agaciro mu bintu by'inkundo byose mu gihe udafise amafaranga nta gaciro bufise. Ego niyo mpamvu navuze ati reka nkora indirimbo kuko n'ubuzima tubayemwe n'ubuzima dusanzwe tubayemwe kugira ubutumwa bushobore gushikira abantu benshi nabo buzoshikira bazoshobore gutahura ivyo nagombye kuvuga. Ego Mike yajemwe gute? Kuko wavuze ngo Mike urampitana Sunday. Ego kenshi Mike ni wumva aho bakora imyaka. Ego Mike ni mu producer niwe nkorera indirimbo nyinshi muri kino gihe. Naravyumvise kari mu producer reka dufate yuko abatavyumvise ni producer gukora mwa kino gihe yajemwe gute rero idea yo kumushyiramo? Okay, Mike ni umuntu kenshi dimanche kwa Mungu arashobora kunyandikira tugende gusenga akambwira ati ndaguhitana tugende gusenga nkambwira atego canke atariho ndi nkambwira ati siho ndi so niyo mpamvu nace ndamushiramwo nambwira ati urampitana Sunday
Okay. After yuko ari producer urumva harimo n'ubucuti bwa bundi bwo kuvuga ati tuyishikamo wasela twibutsanye gusenga. Gusenga ubiha umwanya ungana gute mu buzima bwawe canke ubiha valeur ingana gute? Gusenga nico kintu ca mbere mbona gifise agaciro. Yego. Haraho bihuriye n'ubuzima bwa misi yose ku mujene kuko umujene mengo Sunday no kurara samedi muri boîte amagakesha akagira na after agataha midi. Kumenga umujene nivyo yarabayemo we umujene umuhanura iki kukijanye na Sunday canke gusenga mu buzima bwa misi yose? Yego. Okay, umujene nibaza ko atabusirimo ubusumba gusenga. Okay. Yego. Ivyo dukora vyose dushira Imana imbere kuko niyo itugejeje aho turi hose. Yego. Nta busirimu burutu gusenga. Yego. Iryo rivuzwe na Adobad. Asante sana. Yeah. Bizocamwe. Twaragiye reka mvuge ko umuririmbyi ari Adobad. Name song ari bizocamwe, producer ari Mike on the track, hama mastering ndetse na mix byakozwe na Berry Best. Ino ndirimbo irafise commentaire zigera kwijana na 189 aho ubona Metu Brown yagize ngo big up sana kitu kiko poa sana waliokubali kama mimi wagonge like. Arnovich yuko mashuha yagize ngo urarenze kabisa courage #ndoko mashuha. Mr Mbona we yagize ngo muri makira ryoshe lyrics na melody byose ni on top big up. Abagiye barayikurikirana bose urabona yuko bakunze melody barakunda na message. Wakoze ino ndirimbo witeze yuko feedback izoza imeze kuno? Mu gukora indirimbo tubaye mu kwizera. Mu gihe turiko turakora tuba twizeye tuvuga ati kino kintu dukoze kizoduha abandi bantu cyangwa kizodushikana. Yego. Haraho ubona yagokowe? Yeah. Yego, iyi ndirimbo yahinduye kuva yisohoye kuva mu mwaka wa 2023 inyuma ya Banana. Niyo ndirimbo mbona iri kirampa ibintu byinshi, kirampa abantu benshi, abantu bakomakomeye muri industry yacu, iri kiramfasha ibintu byinshi. Yeah. Hari abantu bamaze kwandikira bataro bakwandikira kubera iyi ndirimbo ni nk'abandi nimba atari bandi. Biraryoshe iyo wumvise umu artiste afise undi mu artiste amuvugishije yumva ko bitese kuko nibaza nimba atari hano iwacu muri Afrika y'ubuseruko abandi mbambona umengo biraryoshe baranabigira big deal za Nigeria, Ghana, Itazini mu Bwongereza. Uri kurumva umuntu ariko arakubwira ati naka yarantelefone nka Chris Brown arakubwira ati 50 Cent yarantelefone ubu ari ibintu by'agaciro. Nabahe bantu wemera baguhamagaye kubera cyangwa bakakwandikira kuri ino ndirimbo? Abantu novuga ko bafise n'izina rikomeye. Haron Haronovich, hariho Mr Mbona, hariho aba TikTok bariho tuvugana bakomeye kuri TikTok bakuvugishije kuri ino ndirimbo. Bamvugishije. Okay, hariho n'abandi bantu nashoboye jewe nyene kwandikira n'abarungiye link bikaborohera kunyishura kumvugisha bitahora biborohera byo koroha. Yego. Waduha neza acapella y'ino ndirimbo? Yego. Mbega nzokundana nande cenda baza kombona bose bancanga ninda nzongumira uruhande no mugihe sunika ubuzima bwanka sinibaza kari jewe noba ntiyemera kombona nkora bikanka nubwo noba mfise ikibazo c'amahera sinokwankwa na Diana Mike urampita na Sunday anyway niwumva aho bakura imyaku. Hey, nubwo hazoba ari Monday urambwira ubuzima bw'ambanyi yashu. Nubwo uyu munsi bigoye nzokundwa nanje banyite bebe. Nubwo uyu munsi bigoye hazogera ndonka amahera nanje banyite mutama. Hey. Asante sana Adobad. Hari ico wifuza yuko
industry cyangwa umuziki w'Uburundi gukorera utarakorerwa uyu munsi hari indoto ufise wipfuza gushikako nizi ikintu nipfuza bomfasha muri rusangi support ariko muri no manya nafise support ndashima aho ngeze ndipfuza rero kuvyo kwiyongerako nkaronka abashigikira benshi nkakora ama video ameze neza ama official video nkakora ama audio menshi yego video zawe zifashwa na telefone nyinshi nyinshi muri kino gena ninda gufasha gukora amasanamu ni muririmbyi mugenzanje mugenzego ninde nimba atari baga ninde ni Meto Brown mufise ubucuti umeze gute ko mbona ku bikorwa byawe byose abahari muri commentaire ego ni umugenzi ndetse n'ivy'umuziki ni umugenzi ni umuntu twakuranye umva ntidufashanya kubera umuziki gusa no mu buzima busanzwe turafashanya from zero to hero you together yeah okay ni bamwe baragize bati ubwo twakora ikiganiro baragize bati kubera ari umuntu w'imakamba hari inyanzi wabona ba Big Fizzo bizoca vyoroha kandi no muririmbyi azi kuririmba gufashwa na Big Fizzo ayo makuru wagiye urayumva narayabona mu makuru wavyakira gute wabifata gute wari ufise hari indoto yo kuja muri Bantu Boy ugeze ugira narayigize Bantu Boy ni lebo ikomeye nibaza umuntu agiye muri Bantu Boy umuririmbyi ndibaza haba ari ikintu kinini yungutse muri kariyeri yiwe y'umuziki hari abaja muri lebo bigakunda nabo baja ntibikunde nkono munsi yari abantu bagiye reclama umuririmbyi Musamari Daniel yego ntabwo bubugira ati nanje birashobora gushita nka Musamari kandi yarabinze kuririmba canke ndabizi yego amakenga arahaba muga icyo ushira imbere ni cyakintu bitagusenga uno munsi indoto yawe irashari yayindi uripfuza gukorera na Bantu Boy yego asante sana niya he collab utifuza guheba umuziki canke guhagarika canke gusaza ko buryo uvuga ati kuririmba ndabiretse nararonse canke narabuze mugabo ndashaje ndakoze niya he niza he collab zitanu utifuza kuva mu muziki udakoze collab ya mbere ni Double J collab ya kabiri Big Fizzo collab ya gatatu Sat B collab ya kane Dramati collab ya gatanu okay Linoji umwe wese collab kubera iki kubera iki Double J Double J ukuntu yandika no kuntu aririmba kubera ko ushaka kuyitangurirako n'umuntu nakuze ntaratangura no kuririmba mvuga ati ndi serious mu muziki n'umuntu nakwikirana cyane bivanye n'ukuntu yandika kubera iki Big Fizzo bwa kabiri Big Fizzo ni legend yomfasha ikintu kinini kandi hari ibintu yonyereka mu muziki yego kubera iki Sat B n'umuntu azi kwidandaza cyane yego yoshobora kumfasha kundandaza nkamenyekana cyane kurusha ko Double J na Big Fizzo bo bikora Sat B n'umuntu w'imbuga cyane yego kubera iki drama arabizi kwipromotinga cyane ubwiwe yego atawundi muntu arondeye ngo mpaka ubemwe n'impaka bikunda okay kubera iki Dramati mu kibanza ca kane Dramati aririmba novuga karimba nk'indirimbo zo mu gisagara yego mtoto wa mji yego kubera iki Linoji ukuntu aririmba nawe nyine arazi kwandika yego hari aho vyohurirana n'inyandiko yawe asante sana yego nawe he mukobwa wumva karusha abandi wipfuza kuririmbana nawe mukobwa arusha abandi nagihagaze sinovuga ngo arusha abandi ku ruhande rwawe ku ruhande rwanje aho gutwi kwawe kugeza kumva kavuga ati ku bwanje byararusha naka shoye kuvuga ngo nakararusha kanaka umva mandiko reka tuje n'uwe mukobwa wipfuza kuririmbana nawe Estanish byo gufasha iki icyo byomfasha experience y'umuziki yego namwe uvuga ati nshaka kurimbana n'umukobwa ariko I want to be viral to go viral on this one ninde wo ha collab muri no mwanya ushaka kuba viral twavuye kuri experience yego twokorana na Monia Fleur apana experience ariko viral yego okay niye collab ya All Star wokora y'abastare bose
benshi reka dufate benshi turi hamwe twese ariko ni indirimbo yawe indirimbo yanje B-Face Double J okay Kiriku na DJ Philbite yeah okay nuwahe muririmbyi ahabwa umwanya muga ubwa wumva utoririmbana nawe bivanye n'imvo runaka umuririmbyi ahabwa umwanya canke avutswe apana kumvuza uko atazi kuririmba birashobora kuba ari ibyo canke ibindi hari igihe wumva umuntu akavuga ati ntitwomacinga bivanye nuko two sounding atashangement yo birimo canke ikindi kintu nawe muririmbyi utoririmbana nawe reka tuve kuri uhabwa umwanya umuririmbyi muri rusange je mbona umuririmbyi wose w'umurundi canke umuririmbyi ari wose asanzwe ari umuririmbyi twakorana definisa uwo mutoririmbana basi no muririmbyi yoba ameze gute umuririmbyi tutoririmbana ni umuririmbyi atuba ntahura atuba gutahura yego bagusavye kuririmba indirimbo ya gospel ariko bakaguhitishamwo collab woririmbana nande yawo umuririmbyi solo canke group Victorious team kuguha amafaranga na hit ukemererwa award mu kiringo c'imyaka 10 ariko bikagusaba kuba umugeyi ngo bikora canke ngo bidropping na bidropping kuziye mpamvu Imana yandemye ndi umuhungu asante sana yeah. wewe urataye imiliyoni 100 z'amadolari hit ku myaka 10 uri on trend n'amawadi rutavanako kubera ko udashaka umugeye miliyoni 100 z'amadolari urataye hasi okay boyanka kwiteranya n'Imana ariko kandi murabizi neza nabumvishije uno musore muheje kumva acapella kuri babandi mukunda gusaba acapella ariko kandi mbere yuko asiga inzira amavuta mwumvise vyinshi ku muziki wiwe Radio Indundi Culture 88.2 mwumvise ubushobozi bwiwe mwumvise n'indirimbo Manirakiza murashobora kuca mutwakura muciye kuri 68 amajana 67 amajana 786 gutyo mutubwire uno musore arabereye support arabizi canke ntavyazi tumwihoreze hano umunyonyi wa mbere ku murongo allo mumeze neza ndi no samaruto mu rutovu muriko muratwumva ndamakiza bad yitwa Adobad ntabwo ari Badobad amukirize arakunda ndakumva amahoro cyane mahoro urashoboye kure merci beaucoup merci hari kibazo canke intererano hanyuma intererano ico ndamusabira Imana izira kuvyiyumviro byose agomba gushikako ego amin ego sasa heza gigwa okay ngo nubwo naba mfise ibibazo vy'amahera sinokwankwa na Diana kubera iki Diana ni inspiration yaje gusa ndi muri studio ego vyonyene nta kibazo ufitanye n'umukobwa yitwa Diana muri quartier nta na kimwe kwera umunywanyi ku murongo allo ego mumeze neza ndi kumwe na Adobad n'akarimbo kiwe bizocamwe muri studio yubahwe cyane wumvise afise ubushobozi bwo guhabwa promotion hano ku iradi cyane semata kubeshanya uwo mu kampere arabizi sana asante sana merci beaucoup okay for hari umunywanyi ku murongo allo yesaro umeze neza ninda twumviriza ari he hari umwe mu bantu yumvise indirimbo ndiko ndayivuza kuko nimwe mu ndirimbo mparaye cyane acambwira ati Diane nawe baramugiriye nabi cyane Diane allo yego merci beaucoup uri kuramba ngo naho uba ufise ibibazo by'amahera Dinoko Diana ni probleme ninda twakuyariye ni Pictures imutambu ibubanza ndamukiriza Adobado
Ego merci beaucoup murakoze cyane namwe n'impore. Namahoro ndashima kabisa. Ego ikibazo canke intererano nshuti yanje. Tico numva kwari kumutera intege gusa arashoboye. Ego urakoze cyane ngo nubwo noba mfise ikibazo cy'amahera. Sino kwankwa na Diana. Asante sana. Lakini kuri kutahise mwirindi zina Gadobad. Diana nabonye nakazina gatoyi koroshe kuvuga. Kamachi. Ego. Wabonye kajana na ritme warurimo. Yeah. Pere ni nyingi sana. Munyonyi ku murongo. Allo. Aro. Mumeze neza. Ntagaso ariko ngo naho no bamfise ikibazo cy'amahera sino kwankwa na Diana kweri. Ewo murinze ararenze kabisa muravuga n'uwitwa ndi kumwere kisi ruri mu rutobo birisanzwe wepa mu kitonga. Mu rutobo muri benshi icompa tukazohura basha. Muri benshi nk'imvura arabo hasimbire none ni mwiorganize none mu ntume ko nka weekend basi twiteramane. Ntaribe no kugikorera muce mumbwira nzoze ndabazaniye umuhungu. Nagomba kumubaza afite indirimbo zingahe? Afite indirimbo 16. Urumurambe kabisa. Numurambe nuko akanya bakamwima. Mumushigikire ku mboga ziyi warabize. Sawa ino sonati yakumvise ari muri kumwe. Asante sana.